Bismillahirrahmanirrahim. Dan pakon peunteng that jak beuet? Allah Taala nyang peugah lam Quran, hana tamong dalam syeuruga keucuali ureuëng nyang turi Allah, nyang ék peutauhid Allah. Kan ka lheueh geupeugah lam Quran nyan. Kiban na peugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? Oh, ka ayat nyan. Ulée cit that. Ha. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Kiban han bangga tanyoe jeuet ureuëng jak beuet. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah lah yang pertama sekali yang mengakui, "Aku ini Tuhan." Allah nyang peugah droe Tuhan. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah telah mengakui, peue teuma neuakui lé Allah, la ilaha illa huwa, tiada Tuhan kecuali Dianya Allah. Droeneuh Allah phon nyang peugah droe Tuhan. Nyang gohlom na sapeue-sapeue. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na manusia, gohlom na, meu-Iblih gohlom na. Nyang na droe Allah. Peue neukheun lé Allah? Anallah. Aku ini Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan kecuali Aku, neupeugah lé Allah. Bak soe geupeugah ata nyan? Bak droe geuh. Man soe deungoe, deungoe keudroe geuh. Man hanjeuet ata nyan. Mai tanyoe pih na tapeugah haba sidroe ata wéwen. Allah Taala hana wéwen geuh. Allah mempersaksikan dirinya Tuhan yang sah dengan sebenar-benar Tuhan. Dudoe nyang tem Allah, nyang tem akui Allah Taala Tuhan tu, malaikat. Iblih lheueh diakui siat, dudoe lawan. Iblih dudoe lawan, hai akui lé. Watée ka na Nabi Adam ka hai beudé. Wal malaikah, yang mengakui, yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan para malaikat. Dudoe geutanyong lé Allah bak malaikat, "Na ka teusoe lom nyang tem akui Lôn Tuhan?" "Soe, ya Allah?" "Wa ulul ilmi qaiman bil qist." Makhluk Lôn nyang Lôn boh nan insan, manusia, yang manusia itu Aku berikan ilmu agama. Wa ulul ilmi, orang yang Aku berikan pemahaman, ureuëng nyang Lôn tanom ileumé makrifat, ileumé nyang mengenal Lôn, ileumé nyang bermanfaat, dan dia berjalan dalam dunia itu sesuai dengan keputusan-Ku. Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Orang yang selalu berbuat keadilan sesuai dengan ilmu yang dia dapatkan. Artinya ilmu yang bermanfaat. Kiban hana hebat tanyoe ureuëng jak beuet. Nang keujeuet droe keumeunyoe kon jak beuet sapeue kon. Peugah lé ureuëng. Peugah minta péng, kajak kah. Kok jai péng ideh, kacok keu kah. Tajak sikula u pulan, keupeue? Ngon ibi pangkat, kaduek kah? Kan hana, kan bungéh guru-guru jak sikula, hana galak ku ilôn. Ayah meugeujak sikula tan. Idroe kubak ayah ju contoh. Ha, aku pike panyang-panyang dah. Abu Mudi, tamat SD geujak u dayah. Ubena ureuëng, mandum payah deungoe haba Abu. Abu Kuta mai SD dan tamat. Keuneuk meuudeb ngon hana ijazah. Kong nyan udeb cit. Peue dak meususah droe teuh, udeb lam donya nyoe siat sagai. Ya, ya. Bék lalée. Bék ghaflah geutanyoe deungon permainan dunia. Bék sah-sah. Bék sah-sah lé jén. Bék sah-sah lé nafsu. Hana nyang leubeh hebat keucuali jak beuet. Ureuëng jak beuet ureuëng turi Allah. Orang yang telah mengenal Allah, Allah memberi jaminan. Yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillah, manusia yang bertakwa, yaj'al lahu makhraja. Kamu itu tak akan pernah susah, kata Allah. Lôn nyang peugét masalah, lôn nyang peuglah. Meunyoe tanyoe taplueng bak Allah, lam masalah, teubiet lam masalah, masalah lom. Hana glah-glah teuh. Mumang tanyoe. "Man iftakara ila dunya huzina," geupeugah lé Saidina Ali. Orang yang menganggap penting dengan dunia, kamu itu akan gundah selama-lamanya. Bèk plueng-plueng lam dayah, duek ju ilèe, ngon aman. Kieng gurèe-gurèe tanyoe nyang ka geuseumeubeuet. Peue teuma nyang hana geuh? Teuga beuet jameun deuk-deuk droe, memang hanjeuet droe teungoh beuet. Wajéb deuk. Ya. Dan awak kah jak beuet ka mangat that. Magun dan payah, pajoh gureuntang. Malét, runyan. Bèk kajak peusaban. Han saban. Rhah bajèe bak laundry. Ma hanjeuet rhah bajèe bak laundry? Jeuet, ka rhah aju. Malém meunurot nyan. Teukeudi jeuet ka seumeubeuet malém keuh kah teutap teungi-ngi. Teutap ngon. Keu cangguek ya keuh. Kan keu ureueng, igrok-grok cangguek kah keuplueng. Han sép peujuangan. Kiban cit magun jih. Ci pih alat. Meunyoe teukeudi hana jeuet tapéh alat, cok campli péh-péh. Mita neubatèe, cok campli, pasoe lé jarah, péh dicah han. Oh ka khém. Mimih nyoe. Meunyoe hana deuk-deuk droe, nyai tanyoe kan, han tadong syukuri nikmat. Han tadong syukuri. Iji peujuangan ureueng nyang muprang, tanyoe ureueng nyang beuet, nyoe ureueng muprang. Hai, ka lheueh geupeugah lé Nabi, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureueng teubiet bak rumoh, teubiet dari rumoh, geuintat lom lé ureueng gampông untuk jak beuet, kana kal mujahidin. Kamu itu pejuang. Kamu itu tentaraku, geupeugah lé Rasulullah. Nyoe tanyoe nyak ka trok u dayah. Nyoe lapangan, nyoe lapangan peperangan. Bilék tanyoe nyan barak. Balée geutanyoe teumpat mujahadah. Untuk tamuprang taikot taktik politik Rasulullah. Nyoe awak kah inoe dayah kon jak piknik. Tanyoe teungoh tamuprang, bék teungiek-ngiek. Itimbak lé musoh han ka reumpok nuem. Coba cari posisi aman. Nah, kan ka meuhi lôn peulatih. Cari posisi aman. Ngieng kalon peulatih geutanyoe putra geupeugah, nyang gurée-gurée tanyoe nyan ureuëng geupiléh lé ayah. Ureuëng neudidik untuk geupeurunoe tanyoe cara muprang. Ék até. Model-model nyan muprang. Sampai likot kah. Nyai reumpok toh iek lé musoh lam kupiah. Meunyoe nyan model awak muprang. Kiban muprang teungeut ilée. Ireumpok peuhat asam labah teuka. Teuntra tanyoe nyoe. Nyang nan teuntra hanjeuet peugah-peugah deuk. Meunyoe gohlom seuleusai operasi hana woe. Meunyoe plueng, itimbak. Pengkhianat dalam perjuangan. Meunoe jih. Cuman alah. Karena geudidik tanyoe kon untuk muprang lahé, tanyoe tamuprang baten, makanya berjuanglah yang benar. Masalah rezeki geutanyoe, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Jaminan Allah, ureuëng jak beuet geupeursiapkan lé Allah Taala keu ureuëng turi Allah, han tamong dalam syeuruga meunyoe tanyoe hana seulamat iman, artinya hana sempat taucapkan la ilaha illallah. Ngon tajak beuet keuh tanyoe taturi Allah. Kiban teungku hana yakin keu jak beuet? Nyoe hana kutong peugah lé. Ilong teukeudi na ureuëng peugah jak beuet nyoe kon, kurudah babah watée. Nyoe teukeudi hai kulawan kan, kurudah babah watée. Peugah bék jak beuet, peukon, bangai keuh. Ang watée lôn. Meunyoe bangai ureuëng jak beuet, meubangai di mandum. Berarti lôn malam nyoe pimpinan Untuk didik awak kah bangai. Ayah berarti geudidik ureuëng untuk bangai. Meunan cit gurée-gurée tanyoe laén. Hana bangai ureuëng jak beuet. Teutangieng awak jak beuet dudoe lheueh ukeue. Nyan lawét nyoe teuka grong-grong ureuëng beuet. Nyan baroe jih hana tamong. Na meunan nyoe. Manusia gagal produk. Hai tingin-tingin hi droe daya. Ukuran cidra, até treun bak rinyueng sayang. 13 ga meuseupot-seupot pha baru trok baru sineuk na rinyueng. Lawét nyoe ka gagah-gagah. Ureuëng ka geuteupeue jak beuet nyoe peunteng.